بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Вай хӀара Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцарш долийна дуккха хан яра. Делахь цхьацца бахьанаш санна юкъаделлера. ХӀинца йо, иншааллахӀ, кхидӀа доьшуш дара вай, хӀара жайна чекхдоккху вай. Тахана ца даьккхахь, хӀара чекхдаьлла герга дахана ду. إفلاس وهزيمة فرعون دفعاه إلى تعذيب المؤمنين боху. Тема дӀайолуш. ФирӀавни, и цо Муса-пайхамарна дуьхьал баха нанять бина болу, бозбунчалла лелош болу колдунаш буй, сахьирш. Цара иман диллинчул тӀаьхьа, иман диллина цаьршинна юкъахь, царна юкъахь хилла йолуш йолу церан юкъаметтиг ю хӀокхо юьйцуш ерг. ФирӀавна эшна, Муса-пайхамарна хьалха эшна иза, вукхара иман диллинчул тӀаьхьа царна хьалха эшна иза, кхин дан хӀума дац цуьнан, хӀунда аьлча иман дуьхьал даккха хӀума дац цуьнан. И санна иман дуьхьал даккха хӀума ца хилча хӀун до? Шен кхин дан хӀума ца хилча, Ӏазап доккху цо, шен дан йиш йолуш долу. Цицках дӀабеда болу дахках тера хуьлу тӀаккха. Дахка шен кхин дан хӀума ца хилча, дуьхьал цергаш тосу цо. ويسخر, боху цо, فرعون هنا بالسحرة. И сахьиршах, сахьирш бу уьш, цо балийна, делахь иман диллина-кх цара. Царах ца вешаш бохуш ду цо. لأنهم آمنوا بموسى خوفا من عذاب الله الشديد الباقي. ХӀунда ву и царах ца вешаш, царна реза воцуш, Муса-пайхамарца иман диллина дела цара. ХӀун бахьана долуш диллина цара иза? Кханалерчу къематдийнахь даиманна долуш Ӏазап шайна ца хилийтархьама диллина ду-кх. فيقول لهم, цо боху цаьрга: سأعذبكم هذا العذاب وهو عذاب شديد باقي, аьлла цо. Даим, постоянно долуш долу Ӏазап дийр ду ша шуна, боху цо, делахь постоянно, даиманна долуш долу Ӏазап жоьжахатехь дерг бен дац. وعندها تعلمون من المعذبون عذابا شديدا باقيا. ТӀаккха хуур ду шуна, боху, хьанна хир ду и Ӏазап, ай сахьирашна, боху цо. نحن أو أنتم. إن لجوء فرعون إلى تعذيب السحرة المؤمنين دليل على هزيمته أمام المنطق الإيماني, боху. И Ӏазап дар и цо и некъ хьалацарра далил ду хьуна, боху цо, ФирӀавна иманан дуьхьал даккха хӀума ца хилар, эш хилар. وإفلاسه من الحجة المقنعة. Царна дуьхьал даккха хӀума доцуш висар бахьана ду хьуна, боху цо. فلماذا يعذب السحرة المؤمنين؟ ХӀунда деш ду цо Ӏазап? إذا كانوا مخطئين في إيمانهم فلماذا لا يبين لهم؟ Уьш гӀалат бевлла хилча шайн иманехь, царна билгалдаккха ца дезара цо, боху, хьан дуьйла хӀокху ша нийсаниг дойту шуна аьлла, вахиъ, наравне цаьрца къамел дан ца дезара цо, боху, далил далош. ولماذا لم يخاطب عقولهم بخطاب عقلي موضوعي, боху цо. وإذا كان هو على صواب, ша нийсонан тӀехь ву цо бохуш хилча. Уьш убедить бан везаш ма варий иза. Делахь, إن فرعون مفلس من كل ذلك. И шайн дерриге дац цуьнгахь, муфлис ву, банкрот ву иза. Банкрот в чём ву иза, банкрот? И царна дуьхьал даккха далил ца дала, ца хиларна ву иза, ничего у него не осталось. Цхьа доказательство йоцуш висина, боху цо иза. وقد انهزم في هذا الميدان. Ицу меттехь эшна иза. На этом поле. ولهذا لجأ إلى العنف والإرهاب والاضطهاد والتعذيب. ТӀаккха хӀун до цо? Царна ницкъ бан гӀерта иза. Ницкъ бо цо царна, кхерамаш туьйсу цо царна. وهذا هو الذي يلجأ إليه كل مهزوم مغلوب. Массо а ша эшнарг цо деш долу хӀума ду иза, боху. Эша а эшна, шен кхин дан хӀума ца хилча деш долу хӀума ду иза, боху. وهذه الوسيلة الفرعونية هي نفسها الوسيلة التي يسلكها كل طاغية مستبد ظالم. ХӀора залим волчо деш долу хӀума ду иза, боху, ФирӀавно дийриг. Иза ФирӀавнегара хьаэцна масал ду иза, боху. كيف واجه السحرة اتهامات فرعون؟ ТӀаккха ФирӀавно шайга бохуш долу хӀуманна дуьхьало муха йира, и сахьараша муха йира боху цо, муха тӀелецара цара иза? اتهمهم فرعون بأنهم متآمرون مع موسى الأجنبي ضد البلاد وأهلها. Цара хӀун аьллера? ФирӀавно аьллера, шу Муса пайхамарца барт бина государственный переворот кхача ду шу аьллера цара. Муса, сахьарш. Сахьарша Муса пайхамар, алейхиссалам, и пайхамар вуй хиъчул тӀаьхьа цуьнца ийман диллина, цара ийман ма-диллина, шу Муса пайхамарца хьалхе дуьйна барт бина, шена дуьхьал довла гӀерташ ду шу, шегара пачхьалкх хьадаккха гӀерташ ду шу аьлла, бехк баьккхина цо. Делахь вукхара жоп муха делла: وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا, боху цо. Ахьа тхоьца лаьцна долу мостагӀалла ма дац хьуна, оха тхайна билгал долуш долу аяташ дахка а даьхкина, цуьнца ийман диллинчул тӀаьхьа, ийман диллина аьлла бай. Оха ла илаха иллаллах аьлла, Дела цхьаъ вина тхо иймане дахкар бахьана ду, хьан дуьхьал валар, кхин бахьана дац хьуна, боху цо. Иза ФирӀавне цара боху. كلامهم هذا تعليل حكيم لسبب اضطهاد وتعذيب فرعون لهم, боху, ФирӀавна لهم. И цара аьлла долу и къамел билгал долуш долу бахьана ду иза, иза ФирӀавно шайна Ӏазап дар бахьана. فليسوا تلاميذ يتعلمون السحر من كبيرهم موسى. Уьш ма бацара хьуна, боху цо, Муса пайхамар, во-первых, сахьир вац. Цуьнгара сихьр Ӏамийна и церан воккхаволу учитель ву аьлла цара, дуьххьара хьавалучийн уггар тоьллаш Ӏемина болу Ӏалим нах бу хьабалабе ма аьллера цара ФирӀавно. Гуттар диканаш бу аьлла хьабалийна бу уьш, цара ийман ма-диллина, эша ма-аьшшана, шу учитель Муса баьхна цара цуьнга. Но и вац боху, иза бац иза, делахь бахьана хӀун ду? Бахьана оха ийман диллина аьлла ду боху. إن فرعون ينقم منهم إيمانهم بالحق ولا يريد منهم التخلي عن ما كانوا عليه من باطل واتباع له. Цаьргахь йолуш йолу харцонех уьш дӀакъаьстина, иза ФирӀавнан шена тӀехь базарх уьш дӀабовла шена ца лаьа дера, цара и иймане уьш бахкар бахьана долуш ю цо цаьрца лаьцна йолу гамо, мостагӀаллий. أي أن عداء فرعون لهم عداء فكري عقيدي وليس عداء شخصيا أو سياسيا أو وطنيا. То есть, Ӏакъидаца доьзна, ийманца доьзна хӀума ду иза, амма цхьа политикаца я пачхьалкхаца доьзна хӀума, личный хӀума дац и боху. إنه عداء قائم على الحق والباطل. Бакъо, харцо, цу юкъахь долуш долу мостагӀалла ду иза боху. Харцонна тӀехь ФирӀавн волуш, бакъонна тӀехь Мусан тӀехь безна болу и сахьараш болуш. فهم آمنوا بالحق لما عرفوه واتبعوه, шайн бакъо йовзанчул тӀаьхьа ийман диллина, пайхамарна тӀехь безна уьш. وهو يكره الحق وأهله, амма ФирӀавна бакъо ца еза, и бакъонна тӀехь берш ца беза цунна боху. Цундела цо цаьрца мостагӀалла лаьцна. وتعبير السحرة عن عداء وحروب فرعون لهم بلفظ تنقم бохуш дерг дарий, وما تنقم منا аьлларг дарий, له دلالة خاصة في هذا المقام. Иза шен меттехь аьлла дош дарий боху цо. فالانتقام قائم على مرض نفسي عميق في نفسية فرعون. И цуьнан йолуш йолу интикъам, интикъам боху мстить, дӀадекъар ду. Иза ФирӀавни цомгуш долу дог дуй, цу тӀе доьгӀна ду иза боху цо. Нафсиян цомгуш ву иза боху цо. إنه يكره أصحاب الإيمان كرها شديدا. Ийманехь берш гуттар а чӀогӀа ца безаш ву иза боху. Цаьрца цхьа чёрная зависть олу цунах, хьикъдун асвад аьлла, хьикъдун асвад аьлла. Гуттар а Ӏаьржа йолуш йолу хьагӀ ю цо цаьрца боху цо. وهذا الكره والحقد هو الوقود الذي يدعوه إلى المبالغة والاستمرار في عدائهم. И цуьнан и кийрахь долуш долу и ца безамми, ийман ца дезарий, иза ийманехь болчаьрца йолуш йолу хьагӀ, и кийрахь долуш долу, и хӀумо тоьттуш ву иза боху цаьрца лелош долу мостагӀалла. И цуьнан и кийрахь сих-сиха и мостагӀалла и кийра кара хӀоттош, и меттах дохуш верг. وهذا الحقد هو الذي يدعو صاحبه الحاقد إلى الانتقام. Цхьа нахаца мостагӀалла лаца, цхьа наха дӀадекъа гӀерта, муьлхха нахе, и цаьрга и дойтуш дерг цуьнан кийрахь долуш долу иза и хьагӀ ю хьуна боху цо. АллахӀ Дала лардойла вай цунах. ولا يراعي في ذلك أحدا ولا قرابة. Иштта и хилча боху цо, мила валахь а. والانتقام معناه أن يحارب الحاقد خصمه بكل وسيلة. Муьлхха метод башхалла яц цуьнан. Я гергара вара аьлла, я цхьа дош деллера аьлла, я цуьнан даже къанун, закон башхалла яц цуьнан, я традицияш бохуш долу, вай Ӏадат бохуш долу хӀума башхалла яц цуьнан, цуьнан оьшург хӀун ду, и шен хьагӀо бохуш дерг кхочушдар ду, и цуьнан мостагӀа, цуьнан ца везаш волу, цуьнан мостагӀа, цуьнан коьртаниг газе хилчахьана, цуьнан я Ӏадат хуьлийла иза, я закон хуьлийла иза, я гергара хуьлийла иза, и башхо хила ца хуьлу цуьнан. Цуьнан даг чохь мостагӀа ву и цуьнан. И мел чӀогӀа валахь, муха валахь. وإذا كان السحرة الأذكياء قد وصفوا حرب فرعون لهم بأنها حرب انتقامية وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا аьлла цара, аят тхо иза ахь лаьцна долу мостагӀалла тхо иймане даьхкина аьлла ду, فإن القرآن قد وصف حرب أصحاب الباطل أصحاب الحق بهذه الصفة. Иштта кхечу аяташкахь АллахӀ Дала цу кеппара и сифат делла царна боху. И харцонна тӀехь болуш болу ицу наха, ицу иймане баьхкинчаьрца бина болу тӀом, цаьрца лаьцна долу мостагӀа, иза асхьабул ухдуд буьйцучу хенахь, цхьа жима кӀант вуьйцуш хезна шуна массарна, ийман диллина. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم боху. Цаьрца цхьа а мостагӀалла ма дацара церан, إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد аьлла. Сийлахь волчу АллахӀаца ийман диллина аьлла бай. Кхин хӀума да дацара, кхин бахьана дацара. Аша ийман хӀунда диллина аьлла, багийна цара уьш иза. ОршӀа дехна латтахь, цу чохь цӀе латийна, цу чу хийцина цара уьш. إن حقد الطغاة على أصحاب الأخدود المؤمنين وانتقامهم منهم دعاهم إلى حرقهم في الأخاديد المشتعلة نارا. Вай цӀе лаг ду иза. السحرة لجأوا إلى الله والفرق بين الضرر والضير. ТӀаккха и сахьирш хӀун боху? Шаьш Ӏазап дийр ду, ФирӀавн Ӏазап дийр ду аьлча, АллахӀ Дала тӀетевжина-кх уьш. АллахӀ Дала тӀетевжина ца Ӏаш, цара хӀун боху? قالوا لا ضير لنا، ولا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. قالوا، أي السحرة قالوا لا ضير. لا ضير боху, ضير бохучун маьӀна хӀинца доккхур ду вай. إنا إلى ربنا منقلبون боху цара. Тхо АллахӀ Деле доьрзур долуш ма ду. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا. Тхо сатесна ма ду, дог догӀуш ма ду АллахӀ Дала тхуна гечдаре. خطايانا, тхан гӀалаташ. أن كنا أول المؤمنين. Я тхо уггар хьалха ийман дехкар бахьана долуш. ХӀунда аьлча Муса пайхамарца уггар хьалха ийман диллинарш ма бу уьш. ХӀарунний, Муса пайхамарий ву шигахь цара массарна дуьхьал ваьлларг. И Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, муӀжизага ма гинна, уггар хьалха ийман диллинарш цуьнан дуьхьал бевлла болуш сахьирш бу. Бозбунчалла дела, колдунаш бу. Ад-дайр аьлча, ад-дайр бохург ду аьлча, и гуттар а чӀогӀа долуш долу зе ду иза боху. ТӀаккха и гуттар а чӀогӀа долуш долу зе хӀун ду? ولم ترد كلمة ضير في غير هذا الموضع في القرآن. ХӀокху аятехь бен дайр бохуш долу дош Къуръан тӀехь деана а дац, хӀокху цхьана меттехь бен. لا ضير бохург, أي إن تهديدك لنا боху цара. Ахь тхуна туьйсуш болу кхерам, بالتقتيل والتصليب, тхо дойур ду аьлла, тхо ирхъухкур ду аьлла. لا يضيرنا, цхьа а тхуна деш зе дац хьуна цара боху. ХӀун зе? Тхан ийман деш зе дац бохург ду иза. إنه قد يضرنا боху цо. Дурр аьлча, хьан дегӀана хуьлуш долу зе ду, иза-м хир ма дай, Ӏазап деш хилча лазор ма ву иза. Вуьйцуш хилча муха лазор вац иза? لكنه لا يضيرنا. Да, ядурр боху цо. Зе-м дийр ду цо тхуна дегӀана. Делахь а дайр хир яц тхуна, ай, тхан ийманна догӀур долуш зе дийр дац ахь тхуна боху цо. وفرق بين الضرر وبين الضير. Ад-дарар аьлчи, дайр аьлчи юкъахь йолуш йолу башхалла ду иза. الضرر هو ما يصيب الإنسان من سوء. Дарар адамна хуьлуш долу муьлхха а цхьа зе ду иза боху цо. Иза سوء الحال, тӀехӀоьттина долу хьал хуьлийла цуьнан, дагахь даг цатам болуш. Ӏилма ца хуьлийла аьлла, я цамгарх йоцу, цамгарх ларвина воцуш цомгуш хуьлийла иза. Цуьнан уже дегӀаца доьзна ду иза. Цуьнан сица доьзна ду иза. Нафсияна дика ца хуьлу, зе ду цуьнан. وأما في بدنه لذهاب جارحة. Я дегӀан зе хуьлу цуьнан, цхьа куьг даьккхина, я ког баьккхина, дегӀан зе хуьлу цуьнан. وإما في حالة ظاهرة من قلة مال وجاه. Я ахча доцуш, къела тӀееана зе хуьлу цуьнан. Уьш дерриге зе ду, на самом деле. إن فرعون قد يوقع بهم الضر. Эцу ФирӀавно и зе дийр ду царна, боху, дегӀаца зе дийр ду царна, بإذن الله, Делан пурбанца бен хир долуш дац иза. وقد يقطع أطرافهم, хӀунда аьлча цо дуьхь-дуьхьал йолуш йолу меженаш хедор ю ма аьллий церан. ويقضي على أبدانهم، وهذا ضر واضح, иза билггал долуш долу зе ду иза. لكنه مادي, делахь материальный ду иза, боху цо. Моральный агӀо яц цигахь, боху. تبقى قلوبهم وأرواحهم في مناعة. Амма церан дегнаш, церан синош шайн ийманера юхадевр долуш ма дац, боху цо. ثابتين على الحق, нийсонан тӀехь буьсур болуш ма бу уьш, боху. يواجهون كل ما يصيبهم من ضر ظاهري بصبر وتحمل وثبات. И шайн тӀехула хуьлуш долу зе тӀелоцур ду цара, собаре болуша, и цу тӀехь юха ца бовлуш ийманера. أما الضير فهو تأثر قلوبهم وأرواحهم بالضرر المادي الخارجي. Ад-дайр бохург хьуна тӀехула дина долу зенах хуьлуш долу асар ду. Иза хьуна тӀехула дина долу зено хьан дагахь долуш долу ийман галдаккха тарло, тӀаккха дайр хуьлу хьуна, действительно, гуттар а чӀогӀа дайр хуьлу хьуна. И ийман галдаккха ца даккха тарло, хьан нийсонан тӀера юха ца вала тарло, тӀаккха а дайр ца хуьлу хьуна. Цундела иза уьш шайн ийманах теш бу уьш. Цундела боху цара иза. قالوا لا ضير, боху цара. Цхьа а зе дац хьуна ахь тхуна дийр, боху ФирӀавне. Ахь хьайна луъург дийр ду тхуна тӀехь, тхан дегӀа тӀехь. Амма бакъду, тхо ийманера дохур дац ахь, бохург ду иза. لماذا سيصبر المؤمنون على اضطهاد فرعون؟ ХӀунда деш ду цара, собаре хӀунда бу уьш, боху цо? لأنهم ينظرون نحو الآخرة. ХӀунда эхартехь хьоьжуш ма бу уьш. Цара цундела аьлла: إنا إلى ربنا منقلبون. АллахӀ Деле доьрзур долуш ма ду. لا ضير, боху цара, тхуна цхьа а зе дийр дац, хӀунда аьлча тхо АллахӀ Деле доьрзур долуш ду, боху цара. وبما أنهم راغبون في نعيم الآخرة, эхарте ниӀмате сатесна бу уьш, боху, حريصون على نيل رضوان الله, АллахӀ Дела реза шайна хиларе сатесна бу уьш, суьртар бу уьш. فلن يتخلوا عن الحق, бакъонна тӀера уьш тӀаккха юха муха бевр бу уьш. ولن يؤثروا فرعون ودنياه الزائلة على ذلك الحق. И бакъо дӀа а тесна, ФирӀавний, цуьнгахь долуш долу дуьне хоржур дац цара, боху. قالوا, боху цара, сахьараша аьлла иза: لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا. أي لن نؤثر, хьо хоржур вац хьуна, боху цо. Хьан хоржур вац? ХӀун Ӏаддитина хоржур вац аьлча, тхайна билггал хьадеана долуш долу ийманна, АллахӀ Дала тхо кхоьллина волуш волу Делера хьадеана ду тхуна иза. Хьо, хьоьгахь долуш долу дуьне, и Ӏаддитина оха хоржур долуш дац хьуна, فاقض ما أنت قاض, ахь дийриг де ахь, боху цара ФирӀавнега, ахь дийриг де ахь, إنما نقضي هذه الحياة، إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. Ахь дийриг хӀокху дуьнен чохь бен дийр ду ахь, боху цара. ХӀокху дуьнен чохь дерг хаа царна хила а хила дӀадер долуш дуй. Амма уьш билггал иймане баьхкина хилча, царна эхарт даиманна дуй хаьа царна, ялсамани даиманна юй хаьа царна, цундела и даиманна йолуш йолу ялсамани, и кӀеззиг долуш долу дуьнен царна шаьш хуьйцур долуш дац хьуна, ахь дийриг де ахь, боху цара. لقد كانوا صريحين في ردهم على فرعون من أنهم تركوه وتخلوا عنه. Ай, шаьш ФирӀавний, цуьнан тӀаьхьара шаьш дӀадевлла хиларрий билггал хьааьлла-кх цара, боху. لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا, аьлла. Вай дийцара иза. طلبهم الباقي وحرصهم على السبق. Цара доьхург, цара лоьхург хӀун ду, даиманна дерг ду-кх. وعلل السحرة المؤمنين لفرعون وقومه سر مسارعتهم إلى الإيمان. Шаьш иза ийманехь совцар бахьана хӀун ду дуьйцу тӀаккха цара. إنا آمنا بربنا, аьлла. Тхо АллахӀ Делаца ийман диллина ду. ХӀунда? ليغفر لنا خطايانا. ХӀинца оцу Муса-пайхамарна дуьхьал а бевлла, шаьш гӀалатна тӀехь хиллий хаьа царна, нийса ца хиллий, шаьш зуламе хиллий хаьа царна. И Муса-пайхамарна дуьхьал шаьш дина долу зулам И цу хӀуманна шайна гечдаре АллахӀ Деле сатуьйсуш бу уьш. Цундела: «إنا آمنا بربنا», боху, тхо иза АллахӀ Делаца ийман ма диллина оха, «ليغفر لنا خطايانا», тхан гӀалаташ тхуна гечдайта. «وما أكرهتنا عليه من السحر». Ахьа тхуна лааццалц уьш тхоьга лелийна дайтина долу сихьр боху цара, бозбунчалла. «والله خير وأبقى», тӀаккха АллахӀ Дела гӀоле ма ву хьуна, «وأبقى», даиманна ма ду АллахӀе тӀехь дерг боху цара. «إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين», аьлла ду Шуъара тӀехь, догахь дийцар вай иза. «إنا نطمع», тхуна лаьа, «أن يغفر لنا ربنا», тхан Дела, тхан Дала тхуна гечдан, «خطايانا», тхан гӀалаташ. «أن كنا أول المؤمنين», вай ма-аллара, уггар хьалха иймане баьхкинарш бу уьш. «والله خير وأبقى» бохуш долу жоп хьанна делла ду цара? «ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى», ма аьллера ФирӀавно. Шуна хаьа, хуур ма ду шуна, тхох Ӏазап чӀогӀа хьало, и тхоьгара Ӏазап даиманна хьенан ду, постоянный Ӏазап хьенан ду. Цара шаьш жузуӀун нахар до, дитча тӀе дӀаухкар бу аьлла. Цу чу ухкар бу ма аьллий цо уьш. Даиманна царна Ӏазап хир ду моьттуш ву и ФирӀавн. Делахь а, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала, сахьарш боху: «والله خير وأبقى», боху. АллахӀ Дела гӀоле ма ву хьуна, даиманна ма ву хьуна боху. Иштта жоп делла цара. Юха и сахьаршах муьлш хилла тӀаккха? ХӀинццалц сахьарш бу уьш, делахь АллахӀ Дела цхьаъ варе кхойкхуш, бакъонна тӀехь болуш болу дуӀаташ хилла-кх царах шаьш йолуш йолу короткий хен чохь. Иза дуьйцуш ца Ӏа вай. И юха дуьйцур дерг вай Дала мукъалахь, меттехь и сахьарш дерг чекхдоккхур ду вай. مؤمن آل فرعون ينتصر لموسى عليه السلام. ФирӀавнан цӀерий волуш, цуьнан семьях волуш, ша иман диллина вуй ца хоуьйтуш, бусалба вуй ца хоуьйтуш, цхьаъ хилла. Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо Муса пайхамарна дина долу гӀо дуй, и дуьйцуш юха урокехь Дала мукъалахь дуьйцур ду вай. Амма тахана тоьар ду вай.